Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Dua Barguri constituency ke parlo ino Johon lang nepu abangphu sai katiki chepedu khrupenejok amina ahemtun mesen pen boche ponlo. Lasi hemtun isia phan kam ke klem chipidu khroplote hemtun chelana unpu angthek chelongsi non ki thurmi owe kimia tuma phan kam ke klem chipaduk nangji pusi Karbi Anglong News Channel apherang ke adverson kro kahumri damahut nang than pachini don tangte alang lipen kaning jepon alam thele angton pen arjupon iksina Daga pierong ni lake khain pierong tirong de nalemen thai ma nilimen ma johon lang ni hon lang ni de tenon nai tu non daksi ki doma mante nilitomo ke dake de pama hisa pam hisab de nilitumarong ke hala abet abiar de hala studium filarong student fela te nai tu dak ki do ban ko pi bang nante mane ko pe joni se dak anak ko inglong bong nilitom gedo ke nalitum sini lo ke hai bagan chehon he pulte mane kicho jon tujun wara do ko Karbi Anglong ke lage hamarat mareng anglong bu inar do ini do lai sila hai robor pe indi sita nilitum chehon nang ko son ko nan bostu ki pon nang hai ta nilitum tak ma hala sok su dal ko hala inglong sok su ala robor jo mane robor ta ke pan lo robor ta ke pang thai lo inglong sok ke claim lo angke langso mo se robor ta thipon ko pi pe ham ta nai tum bari bostu ki bang ke keman robot pentang lo keman theso homsera sa pi ko we anaros pe ni nilitum chejor bom to sa pi ne klem pon man te sa ke lake la sa bagan lo ke la la basa bagana dia la kobi ta nai tu no boya di ya kobi ta nai tu no di kalang lo kalang ah sa pena kubia bagan pen pakamandap pen anda nang lihin ben la non obi kimia tuma phan pinang ana puki ju ke dam ta kerang solo tema sita obi kimia phan ko pilo nang lihin ben ke thanum claim nang po hako Karbi kalilo non ke ilitum ke ubi kimi posi non ke banga kei pen lang nam lu butin non ta pati o lang sita men non ka cingtur ubi tum ke mane nili ning ke che ke non ke hako Karbi o somar kalilo non ke ubi kimi posi banga kei along cipang bardun dia fan he chebol inang ko itu mang ke body chero nali tum fan ta nang ko chuning rilu lalu Dipu Active Reporters Team Atumpen Serdihun Akumlin ke Pangthir Asai Kedeng Kedamtang Arnipen Dipu Active Reporters Team Atumpen Sai Klembong Wangbom Masonsi Dipu Cancer Hospital and Research Institute Dung Along Kedo Serdihun Statue Mate Akumlin Keter ke Air Thiklongsi Dipu Active Reporters Atumpen ke Pangthir Asai Kedengpo Bangso Kapangthir Asai Kedengpon Ada Por Phainar Kep Apor Malompen Chengpon Si Serdihun Statue Mate Akumlin Along Langpen Sabunpen Champon Lo Labang Swalong Serdihun Statue Aphan Manpeng Chipi Ponsi Akumlin Keter ke Air Kavidet Chiaphan Tami Rat Atumta Kamathapon Akinang Sot Pusi Dipu Active Reporters Klembang Do Anatumpen Than Pon Ringti Lapen Dipu Active Reporters Team Atumpen Setame Lapuson Asai Kedeng Pon Pado Bomla Ate Imithang Alongri Along Kaike Kachipang Terpen Kedoabang Akinang Sot Lasi Rada Tumta Imithang Karbi Anglong Alongri ke Pangthir Etpen Kido Kithak Chiaphan Matha Ponangji Lapen Dipu Active Reporters Team Atumpen Nonang Kileji Arni Antame Lapusona Sai Klempon Bom Chilang Puta Amir Sonbi Lapen Sondon Terang Atum Kaningji Padupo News Report Karbi Anglong News Channel So, kemudian mati serdun kemudian kapang kira saya itu tempon lah. Di sini tu ini klaim kontrak tadi kita tentang hari semini tu lah itu government voice accident di pasal lama long sih kami itu kapang kira saya mati depan fencing lo kata itu tempon. Asal sini tu, kalau soal ini semini tu pacini kono je ini tu malah so klaim bela kangton kopi kali. Klaim kon bom si orang tak ke mang dan si kini first time ini tu lah
Serdun Akumlin ni tum ladak bangki polong lo kasila solong PhD asai kamatum men samil lang bang ni hanang polo somsi nu behenia tum bangke ni tum kiklem kitam akim mi nang khek kang long si arang tum seme tum jun dia pan nang koi pajir kang lo dan sia tum han tum turu lo somsi ni tum kiwang dia ni sitame labang so dipo ekip diputara hinja son asai klem pon bomji mati dam pon bomji kasi uthot lapu kamsa sa pene kitini kan poni kaning je oi yathai lo alang di bisang papon ni je lo son kirang jilang arni tame klem pon bomji ku son akimang dosi pini tame nitum non independent de 79 independent de katalonta nang ni pomlo tasela so along pachiton nun si pini Serdiun akum lina long takla sighting lo lapen kirang jilang arni nitum non smart bazar dung gitu Hongnopis statue mada komin hodak kami ki pangkir di pan sighting kunji kasi bangso long ke nitum det kali lo PFT reporter pudet de lo kumani NG tum nang cerap dunia tum tami pang milo la dai kumani ai karbi rada tum mani jungjung atum bangso sai ki klem malong cerap de la le cerap dunji kutame nang cerap kutame nitum long ke kaita lo kam lo macho pandam ne nitum ni kerang ki klem bangso statue pangkir pon nang kokel pulo nitum bangso ter ulo kit hek long lo pas lai theng lo nitum news people bang han sor sarong pen ting tu mitang le klem tu de nang ku ting wai ting sit ni kan Jerkinding soil IB along forest awareness game ke padupo. Ni Jangkarpi anglong kiparlo lakha sirkep amreng constituency kiparlo Jerkinding soil IB along local MSC mate EM Rina Terang pia hinpen forest awareness game kiringpo. Sonsi pini Nipai cricket home pai achiklo Jerkinding soil IB along forest awareness game kiringpon bang so forest awareness game kiringpon lake EM Rina Terang pi lapen forest department atum chilangsi dengpon lo. Lasi mathadami nona porahut pirthe adang pialong pusitami thengpi thengprang aphai nangki jum loklo mate kawi loklo p8 road at penajok lapen lason aporahut pusitami Jerkinding ahawar along abangke thengpi ki pikang hu lapen kejor kang hulok asonsi thekdamlo Lasi thengpi panghulong ledaji lapen kipajor panghulong ledaji aphanpu matha dampen EM Rina Terangpi amithang jongjung ke matha kemepen mate kamatha thek lapen thengpi ke chirai komvek nang jipu kamatha pena joksi bangso awareness camp pusitami dengponlo Lapen bangso awareness camp along Katitongdun atum lake EM Rina Terangpi Kiruni Range Office Ranger Revenue Officer Jerkinding OC Protection Ranger Hamren VDC Chairman Manpeng Kedo Sarkari Gambura atum lapen Rat Kam Klembang Phu Klembang Phiatum Chetongdun Kiruni pen Kam Singdera report Karbi Anglong News Channel Soilai bilang kacing ki meladak awareness program ke do lake lason no lamang ke ane Jerkinding lan ke lang me ang nam ke lang me joini si ladak film Assamese film sa tame buari lapen pahari koinap lahai film tame dak nang shooting penan ladak pen asin home pon lo lahai pen langdam pen non celangdam lo pulun te non la ningkan kepri pho abang thekdam long lo ladak bang penangan thengpi kang hu bang lit pika joini pilitung ladak lir sengsang anglong men stami nono bang ke khuruk bang sum si tek dam long lo apen ke dam tang ningkan potro ka aprang stami nili emisi nang man lo pen nili penangan la purong sorong bodolong penang chingki chethan lo mithang ik marli tum pen kadun chingki chethan lo je ilitum akhia dat lo lahai ke ilitum akhia dat ke ilitum lahai ke chiphalang no nang ne lo ilitum lahai bang ke ilitum akhia dat la dak cherai chekom ni pu bang ke nili penangan pulo awlo nili la so bang ke media pini ne lahai bang pipe satami pininang litum han social media phanang ke hanang kok matenang tum aphan nili akirap nanga cho hanang kok thi bang la lo je la thengpi kang hu bang ke litpik ajoini non ilitum towar kaselam man sami towar hastami henuat lo lapen penangan
เทงปีเทงปรางสตาเมอลังลิตุมเมฆาลอยนะทุกซัพพลายบางองดุงโลละเป็นละดักเป็นกิปีดูนะบางอลังลิตุมละดักเป็นกัจจยอร์กัจจลังดูนะบางke adorกัจจลองดุนเดla pen la loisi bangke la sopotsi nil tum pini bangke la dak bangke la awareness program ki bilo la pen nil lang tu media ik marli dum hanta isi bangka chu ningri chu kang tung la pulo nil tun la dak department atum stami un an ke claim lo la se department atum stami uneana kamang stami nang tu media ik marli tum stami mate la dak rat atum stami local bis ahopera la mangal lukel tum si department num phan cherap du nang po la daga bangke ko son si la hai theng pi theng prang kapang jok dun thekji ma la hai theng pi theng prang ke rai dun thekji ma ke la ke lukel tum bang si la dag bangke department tum phan si cherap du nang po la penil ning the non la dag renjara langli bidupol ronghanga ke hai langli ta akim milang la pena ko non hala dfo stame alang li krosang ho tame akim milang la si alang li non alang li tum team pen alang li tum mesen met pen ada kami claim pen alang li tum sisik sedang pon lo la sedak nang li tum media hoi penili kachuning ri pon ni bang la pula dak dukela tum stame alang li tum long cerap ceturun po buseni li ning thelo la penang tum media tum stame cerap ceturun po busi li ning thelo la penili hin ben stame ni da un an ke cerap ceturun po lalo ili tum non karbiang no autonomous council long cm sar aki hai dr tuliram ronghang sar ili tum karbiang long aphan lan kapak phidun hub a district aphan sta non ili tum aphan aprang nang ke wan dun det ili tum phan kaching tura warsai ili tum homosting kora truck sta me alang kaching tura warsai pe nan claim damlo la penon ke claim nei lang sta me do olang alang li claim pon bomlo la si alang li cm sar leadership en ili tum karbiang long poan kaching tur dun pen ili tum bang la dak cm sar aphan kachirap dun ke kenang so do pusini lihin pen mathadam lo lasi lahai thengpi theng prang jong sili tum ladak ili tum anglong jong sili tum misen ali tum dak kelang me la pe o ke pran phan sta me ladak pinangan ili tum phanawar sai ke do lasi la song taksi lahai lo plotang te towar pinini development lahai ke claim lahai anglong ke me kilir tir lahai tambe towar tambe sen lo plotang te lahai anglong same thengpi theng prang jong si lir sing sang lahai same phalang no dun de pulote siam sarpan same ili tum kachirap dun lo lapen ili tum ladak stame ili tum siam sarpan stame alang li pan stame asamang bong long stame alang li pan apir the ke lang me son thot si thengpi theng prang pen ke lang me son thot si towar lahai ta li pen penam ke lang me ladak ili tum long ladak penangan atum ke tourism dum stame wang po ladak nang lang po la pendak lukel atum stame ili tum ladak awar sai long dun po lasi nang litum media hoi penili kadu hoi kanda chuning ri putha chuning ri tulo alang litum ke damtang lahai atheng pi kanghu ik marli tum hanan sitame nili ning thepar lo alang litum chington po busi nili ning thelo tapen penan bagan ka chuklem atum da do alang litum thengpi ka chojor dunji ka cholang dunji pustame department alang litum ladak dak lenen revenue along pen alang litum medi patta chikuri pen alang litum forest along department along dam pen alang litum arona teng pen hala dak tok jira arona teng pen alang litum claim dam pon pamelo pulutang te alang litum kachui kacu som dum setame kacujor kaculang ta labangke niom pen cujor colang dun lo pulutang te alang litum bang tame alido popusi nili alang litum pan pininang litum media hoi pen alang litum pan tanpa chini ponenglo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me